Ka yɛn ɛnɛ ɛ täämɛ ya Kuoth nɛy ni kam ni raar kɛ duŋ Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r dhɛ dhɔal du ti nan yini ti nyin ŋuan män diaal ti ti kɛ thot kɛ social media. Ya riɛk jäŋ ɛ päl, yam ɛ päl, ti diaal ya päl. Wiaa wä lat ni nyin Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ wä liŋ dhɛ dhɔal du ti nan. Gatwec Kaŋ ram mi go̱o̱n in thok kɛ go̱o̱n in mi camɛ. Bia yin män ti nyin di̱t bia duŋ pär jɔc nhial kɛ duŋda dhɔal mi du ti män in yɛ wun ti den a dieth. Gatwec Kaŋ mi la guɛy nyin kɛ ni ciaŋ la guɛy jɛ dee dhɔal mi tɔt mi lär ni nyin kɛ. Ya Kuoth nɛn kam raar ni ji̱n Gatwec Kaŋ lueer rɔɔdu. Yu ruac ti wä Gaa-jiök wala ŋa̱a̱ni wala ŋa̱a̱ni kɔn Gaa-jaak mɛr ni Gaa-jiök ɛ ka̱c inɔ. Mi tëë mi go̱o̱ri bi la lät ni ɛ lät yɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mi tëë mi la di la rɛy liɛŋ kɔ yɛn ni ciaŋ nyin ku la jiök kɛ jɛ mi ruac ni gar mi tɔt. Ni ɣöö yɛn män diaal in di̱t kɔn ni wä ja̱ tɛ ram mi ruac jɛ i̱ Gatwec Kaŋ ɛ mi lɛl ɛnɛ ti lar kɛ Gatwec Kaŋ ti dee la ɣɔ̱thnikun ti kuɛ mi kuɛ duŋ guiy yɛn man ni dapä. Derɛ wä lat ni Gatwec Kaŋ du ti nan wä leŋ wä. Gatwec Kaŋ nɛ wec wi̱i̱ diaal in a wä thi̱n tɛ wec mi ŋäcɛ. Yɛ ŋäc nɛ Gambɛla kɛnɛ kɛm kɛ rɛy cäŋ Gaa-jaak. Bia gui̱c na bär thol in duŋ Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ wä leŋ dee dhɔl tɔn nan. Ɛnɛ.